Tinini obono to chwng laibumani kaisa historic, oitihasik kaisa MOU ba agreement wngkha Bharat Sarkar, Tripura Sarkar tei Tipra Motha bai. Hingkhe oro je sign rijak thani o land right, economic right, hingkhe nini autonomy, historic right, educational right, obo hai rok jotono o jaga khopjak tongo. Hingkhe o agreement phainai 6 mas ni bisingo o agreement, jemon land no jodi nwng chini khas land, ADC bisingni khas land, aborokno chwng kebono jaga rinani khe chwng rimaya. Hingkhe obono o power no chwngno yaphari rinani, ADC no yaphari rinani hingkhe khe obo kaisa constitution amendment special ekta ordinance tubui khe obo ma khainai. Committee form khai 6 mas ni bisingo land rinai. Hingkhe economic khe tamo direct rang. ADC no direct rang rinani 244A status khe direct economy wngwi mano. Abo bo haino tabo special category khe ADC no direct rang. Aboni loge loge ADC no special package, special kaisa grant, 3000 koti pha wngkha, 5000 koti pha wngkha, lama swnamnani, twi rinani, nok rinani, chakri nanani ADC rogo, oborok special package. Aboni pore tongo historic agreement. Historic khe tamo? Chini Rajbari, Nirmohol, oborokno chwngno yaphar rinani bagwi ADC no yaphar rikha chwng aboni Tiprasa rok aboni malik wng phirnani, aroni bahan bwthwi Tiprasa rok ma chanani. Ang saka economic, police, police bo haino chwng chini ADC ni bisingo joto thana tongo, a thana rokno chwngno yapharwi rinani, even IG level of the ADC ni yago yaphar rinani. Education, University of the Education chwngno yaphar rinani, block, 23 ta block chwngno yaphar rinani. Obo hai khe no obo economic, nini land, forest, forest ni je patta land, aro no forest ni right bo haino chini thani, patta bo haino chwngno ri mannai, forest management bo chwngno khai mannai. Ani bagwi tini Bubagra Tipra Motha khaimani yagulo Tipra Motha no Greater Tipraland sanwi separate state ni tubui tini borok rwsi rigla khamo norok saiman age TNV accord wngkha. ATTF accord wngkha khe khaijak kha, abo bo aphuru no written tongo, obo haino written tongo, khlaijak liya tangba aphuru omo hai khe joto jono somorthon kwrwi, chini hoda okra rokni somorthon kwrwi, aswk lukurok kwbangma khe phaiyani bagwi TNV accord, ATTF accord rogo Indira Mujib ni chukti rok tong phano abo karjokari khaijak liya. Tabuk hwnkha khe oro chini tripartite obo state government, central government, Tipra Motha party, oro joto Tiprasa rok, Tiprasa rokno participate wngma bai agami 6 mas ni bisingo obo khlainani baddo. Obo Bubagra chayai nwngyawi sacrifice khaiwi bo kaisani bagwi se, bo chayai tongsina thike thwi thangsina hima bai se bono ringwi tabo hai khe khai maro. Aboni bagwi no chwng Bubagrano hambai ribo ribaiya. Bono lobwi kapsini kabwi be chwng bono koti koti hambai yapharo. Bubagra chini o dophano hodano phiyoknani kaisa step naharmani bagwi. Choba khe mwthak rwkha. Choba tini to chwng saka, tini ni chimi aste aste norok nogo thangmani Maharaja phaikha hwnkhe tei wisa o jagano Bubagra tamo tamo mankha, bahai khe abo implement wngnai, bo bo right bahai khe surokkhit wngnai, abono explain khaiwi oro celebration khainai hinwi Bubagra saharkha. Bophuru phainai Bubagra? Bo tini boni ticket tanjak tongmani tini hoito flight swlabliya na, khwna phaiya na. Khwna jonosabha tongnai aro bo? Khwna chwng sari kok chaplainai, khwna odeng nai wngya sari ni sai mannai. Hambai, hambai.